présentement Radio Météo Canada, diffusant sur la fréquence de 162,55 MHz à partir de l'antenne du Mont-Royal. Une veille d'orage violent est émise pour secteur de Vaudreuil, secteur de Laval, secteur de Châteauguay, La Prairie, secteur de Valleyfield, Beauharnois, secteur de Huntingdon, secteur de Lacolle, secteur de l'île de Montréal, secteur de Saint-Rémy, secteur de Soulanges, secteur de Longueuil, Varennes, secteur de Hemingford et secteur de Saint-Jean, Marieville. Une veille d'orage violent est maintenue pour secteur de Sorel, Yamaska, secteur de Verchères, Belleuil, secteur de Saint-Jérôme, secteur de Rawdon, Joliette, secteur de Berthierville, Saint-Gabriel, secteur de Saint-Eustache, secteur de Sainte-Adèle, Saint-Sauveur, secteur de Saint-Hyacinthe, Actonville, secteur de Mascouche et secteur de La Chute. Environnement Canada a émis une alerte d'orage violent pour Québec à 18h57, heure avancée de l'Est, le dimanche 25 mai 2014. Une alerte d'orage violent est émise pour secteur de Soulanges, secteur de Vaudreuil, secteur de Valleyfield, Beauharnois et secteur de Saint-Rémy. A severe thunderstorm watch is continued for Vaudreuil, area Laval, area Châteauguay, La Prairie, area Valleyfield, Beauharnois, area Huntingdon, area Lacolle, area Montreal, Island, area Saint-Rémy, area Soulanges, area Longueuil, Varennes, area Hemingford, area and Saint-Jean, Marieville, area. A severe thunderstorm watch is continued for Sorel, Yamaska, area Verchères, Belleuil, area Saint-Jérôme, area Rawdon, Joliette, area Berthierville, Saint-Gabriel, area Saint-Eustache, area Sainte-Adèle, Saint-Sauveur, area Saint-Hyacinthe, Actonville, area Mascouche, area and La Chute, area. Environment Canada has issued a severe thunderstorm warning for Quebec at 6:57 p.m. Eastern Daylight Time, Sunday, May 25th, 2014. A severe thunderstorm warning is issued for Soulanges, area Vaudreuil, area Valleyfield, Beauharnois, area and Saint-Rémy, area. Prévision pour Montréal.